Malɛ, malɛ, cä kɔn diaal nɛrɛ kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama muɔl diaal nɛnɛ kä diaal kä Europe kɛn Africa kɛ ciaŋ kä America kɛn Canada kɛ run waŋ kä Australia kɛn Asia kɛ wär mi gɔaa. Tëëkɛ dit mi la kɛt kɛ gatdä mi cɔal i̱ Gatluak la wee ku raar mi ca kam yio̱k jiɛc. I̱ kɛ dɔŋ mi ya kam yio̱k rɛw dee kɛ ben kua̱run. Mi luth raaw bɛ lɔcdu tɛth i̱ bi gɔɔy min ci la̱t. I̱ lap kɛ ɣöö cäŋ däär ku waŋ ben wa ci waŋ, ci waŋ bä kɔ kɔ la nyuuth. La̱t kɛ kui̱ bä mi gɔaa kɛ yɛ. Cu kɔ jiök wiak kɛ ɣöö bi kuäär ji̱ bä naŋ a lapɛ mi gɔaa. Ala ca kɔn jiök kɛ ni̱n tin juak kɛ ni̱n te kɔn thi̱n ci ka ni̱n tin juak kɛ ni̱n guut ɛ ɣöö. Ala gua̱a̱n ɣöö ji̱n bi ji̱n ɛ pɛm kɛn ba rialikä ba ji̱ bɛ naŋ ɛ Kuoth ji̱n ɛ la pɛm mi gɔaa. Ba ji̱ bɛ naŋ rɛy dööru, ba ji̱ bɛ naŋ rɛy nɛɛni diaal la ji̱ ŋäthkä ɛ la pɛm mi gɔaa kä pɛm diaal. Jɛn i̱ ca kɔn jiök ti ram mi ca ka̱m rial kɛl, kɛ ram mi ca ka̱m yio̱o̱k rɛw, kɛ ram mi ca ka̱m yio̱o̱k diɔ̱k, kɛ ram mi ca ka̱m yio̱o̱k dhieec. Cu gua̱n yio̱o̱k dhieec cuɛ yio̱o̱k ɛ la̱t cär kɛ pɛkdiɛn, cu gua̱n yio̱o̱k rɛw yio̱o̱k ɛ la̱t cär kɛ pɛkdiɛn, cu gua̱n rial kɛl cuɛ rial ɛ tɛt piny. Mëë ci kuäär lan mëë cɛ ben cuɛ kɛ cieny ni kɛn diaal, cu gua̱n rial kɛl lar ɣän ram mi ci dual kɛ ji̱. Kɛ ji̱ la ŋär ɛ gua̱a̱m ɛ kɛn ɛ pith. Ciɛ jiöt ŋuäni jɛn mɛt a rial nɔmɔ ciɛ ka̱m gua̱n yio̱o̱ni da̱ŋ dhieec dee kɛ cua yio̱o̱k wäl. Cuɛ wä ka̱p ɛ lät ɛmɔ yɛn ɛ jɛ. Kä yuɔrɛ jɛ rɛy ma̱a̱ny mi thil pek ɛ gua̱a̱m mi bɛ wä tekɛ muɔl lɛc kɛnɛ jal luaac mi di̱i̱t Kuɔth Nhial puɔthkɛ. Kuäär malä puɔthkɛ ɔn diaal. Ala banɛ di̱i̱t kɔn ɛ gɔw diɛ kɔn ka liŋ ni wän kɔn Nueeri banɛ kɛ liŋ rɛy tɛth kä luaac mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Tëëkɛ nyan ɛn ba bɛ la̱r i̱ jɛ tɛ̈th luaac nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw mi ci raan duɔ̱ɔ̱r la̱t bi lɔcdan bɛ tɛth kɛ jɛ kɔn Nueer tuɔɔk kɔn ni kä Bentiu. Ɛ bä rɛy ji̱ kɛny. Ɛ la ni̱n ti ci ka ni̱n kɔn mɛn ti bi ruac kɛ kɔn. Kä yakɛ mɛ ca jɛn yakɛ cum ni kä pɛk de ce̱tkɛ mɛ ca wänɛ mɛ cɛ cuŋ tilɛ cɛ kä cop kiɛ cuali tuŋ tilɛ. Ɛ la nɛ mɛ cɛ pɛk de cɛ cop. Ram mi jɛn bi Nueeri ben yak ca bi gui̱ni jɛ kɛ waŋ ba la duŋdɛ mɛ yɛrɛ cieŋ jɛ. Ini cieŋ Nueeri mi ci mi jiɛŋ nɛn ni kä raan Bentiu luɔcɛ kä Ji̱kɛny, luɔcɛ Dhɔlɔɔkä, luɔcɛ kä Pangak. Kä kɛn kɔn Nueeri kɛn rɔ nak kɔn walɛ mɛni. Ca duɔ̱ɔ̱r bi kur. Ala kur duɔ̱ɔ̱r ɛ thuɔ̱k gua̱a̱ kuɔrkɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n ɛ thuɔ̱k ti̱ni kua kä lat ɛ jɔc. Ram mi jɛn rol wec bɛ wec rol kɛ tɛn mal dɛ mɛ cɛn nhɔk ɣöö bɛ dhɔl Nueeri ben no̱o̱ŋ kɛɛl. Ram mi jɛn däŋ dhɔl Nueeri ba jiök mɛ lɛ dee mɔ ciɛ thuɔ̱k. Ɛn ba bɛ la̱r ni nyaadä ni Nyakuan tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ, nyam i̱ cuali Nyakuan ɛ kuäär malä puɔth jɛ. Kɛ ruac in cɛ lat. Kɛ ruac in cɛ lat. Ma bi ɛ ga̱r ɛ raandan kɔn diaal kɔn Nueeri cɛ kɔn ka̱m nhial. Lat mi cä latdan ɛ ca lat ɛ kuaŋ cuɔr a lɛy ɛ ci rɔ kulɛ bä luɔc kɔn ɔ jɛn ɛ ca lat ɛ ma bi ɛ ga̱r. Mi raan i̱ yak ɛ ma bi ɛ ga̱r dee kɔn kɛn raar kɔn mɛ Nueeri diaal ci kɔn ɛ dee nhɔk yɛn raan a yur. Dee jiö mi lɛ di a kac kä ji̱. Kɛl mi nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Dee jiö nyam mi gɔaa kuäär malä ji̱ puɔth ɛ kɛ ji̱ rɛp ɛ ji̱ ce̱tkɛ ciek ɛ cäŋ ɛ dan. Mëë ciɛ lar kä Bentiu wun ɣöö ɛn muk ti bä mɛ bi nɛy gɛ kɔn mɛn Bentiu. Cɛ rɛ moc bi thilɛ ni mi car kɛ gɛ mi̱th mi car ɣöö kɛnɛ ciötdɛ kɛnɛ kulɛ lat. Cɛ mi di̱i̱t cɛ lat ɛlɔ̱ŋ. Cɛ ben nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ mɛ wun mi kui̱c ko̱r mi dual bä cieŋ ɛ dan bä cɛ ŋɛɛny. Ɛ dee mac dee dee yɔt. Ti di nɛ Kuɔth Nhial thil mi kuɔr kɛ dee na kä kɛ gaat. Kän kɔn kɛ lo̱k kɔn mɛn na gaat kɔn. Mi cu wun dual kɛ bi wi̱c thop bi kɛ wä kɛn go̱r kuäär kɔn mɛn banɛ ruac. Mɛ dar yɛn a nɛn kä mɛn ti giri ni ci ɣɔw ko̱r kɛn diaal mɛ mɛn la ciek a nak kɛ te gat jɔɔdɛ jɛn ɛ kual ben kumɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö ci ciek bi wä ko̱r ɛ te gat jɔɔdɛ. Kömi ca cu näk ɛ ciek gat tëë mi dee lɔ lɛt kä na. Ɛn gɔm a dɔ̱ŋ ca nɛɛkiɛn juɔc bi gat bi lɔ li̱w. Cua cu ji̱ ɣöö ciɛ thuɔ̱k. Ɣöö cikɛ jal kɛl inɛnɛ kɛ nɛɛkiɛn. Ɛmɛ kɔn bɛ wut mi lat ɛn ɣöö cuɔ̱ŋ ɛ dhɔn Nueeri banɛ jal kɛl kɛ jɛ kɔn mɛ Nueeri. Banɛ jal kɛɛl kɛ jɛ wut mi jɛn ɛ däk dhɔn Nueeri ba jiɔam ɛ lɛ di ciɛ thuɔ̱k. Kɛ kɔn ci kɔn gua̱a̱k gɔw gua̱a̱k yio̱ni ɛ bi raan a lar ɛ ŋak iɛ ŋakdä mi ca gua̱a̱k ko̱r tɛɛr kɛ ko̱r bi nɛy diaal rɔ̱diɛn cuɔt piny. Mi ca gua̱a̱k kua̱n ɛ ci kuän ɛ ku cop. Bi raan lar ɛ ɣöö ŋak iɛ ŋakdä. Bi rɔ bɛ liak. I̱ yɔm mi ca gua̱a̱k ko̱r bi rɔɔdu cuɔt piny. Ɛŋu bɛ lɛl ɛmɔni ɛŋu la luɔt ɛmɔ thi̱n. Ciɛ jiök cieŋ ɛ wec la tiɛɛni kɛ kui̱ mandɛ. Wec tiɛɛk kɛ kui̱ mandɛ. Mi la jɔc jɛn ɛ kukɔ la guic mëëdan kɔn i̱ di cual i̱ Nueeri. Ɛn ɣöö te mi ci nyieny kɛ raan ma mɔ mual diaal ca ŋä tiam. Bɛ ram dɔ̱diɛn ɛ ben a bi rɛc bɛ kulɛ bä ŋak ji̱n ɛ wi̱c ciɛ kɛ bɛ jiäk ɛnɔnɔ bɛ wä ci dee kɛ bɛ jiäk ɛŋu. I̱ yɔk kɛ ca ŋä tiam kɛ ko̱r ba ko̱r lɔ tɛɛr ɛ jɛn dämaar ɛmɔ kiɛ nyimaar ɛmɔ. Ɣöö ci ŋak ciɛ ŋä tiam kɛ ko̱r. Ko̱r ɛmɛ ko̱r mi go̱r ɣöö bi kɔn la̱t kɔn diaal kɔn i̱ ti cɔal i̱ Nuääri. Cu raan bi support i̱ kɛ ɣöö tëëkɛ yio̱w di kämɛ ji̱. Ku support ni jɛ kɛ ɣöö tëë mi gɔaa mi lätdɛ kä gaat Nuääri. Ciɛ ɛn ma mual diaal. Cä raan bi support i̱ kɛ ɣöö tëëkɛ mi kämɛ ŋä. Bä support ni jɛ kɛ ɣöö gaat Nuäärä. Ma bia gar bɛ jieny jɛ tëëk mɛni general diaal i̱ te jɛ kɛn. Bɛ jieny jɛ tëk kɛ ɣöö cɛ waŋdɛ lɛp kɔn män Nuääri. Gua̱a̱th tëë cin cɛ gaat dee rɛ wän dee wi̱c bä mɛn kɛ la wä da̱a̱p gaat. Kä cɛ ji̱ opinion ɣöö riɛk ɛ ci Nuääri ji̱ ɣɔɔ cɛ ram biɛ thuk ɣän ɛ biɛ thuk ŋän. Mɛ ram kui̱cɛ ti mɛ ca ciöt ɛ ŋa̱c jɛ nɛy diaal ɛmɛni man pɛlɛni kɔ kɔn Nuääri ji̱ ciöt ma biɛ gar ji̱ kɛn ɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö cɛ mi gua̱a̱ cɛ lat. Kɔn cuanɛ rɔ̱dan nhɔak nɛ mi te raan ko̱o̱r ɛ jɛn bi kɔn ɛ kulɛ nhɔk ɔlɔ̱ŋ. Mɛ mi ci gua̱a̱r ɛ cupɛ ci Kuoth Nhial yiëë kɛ yop. Cieŋ ɛ ci kuän cop a yi̱k lat ɛ ɣöö ŋak ɛmɛ gua̱a̱r di̱t ɛmɛ ji̱ kɛ ko̱o̱r cɛn ɛmɛ cɛ la̱t. Ɛ jɛn ɛ kula mi gua̱a̱r thi̱n. Kɔn nɛy ti diaal ɛ ti bia nɛy nyier kä bia nɛy nhɔk. Bia nɛy nyier ɛ bia nɛy nhɔk. Ko̱mi la raan mi jiääk bi nɛy jiök mɛ lät ɛmɛ mi jiääk. Mi la raan mi gɔaa bi nɛy jiök mɛ lät ɛmɛ mi gɔaa. Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal gaatkä. Ci lɔcdä tëëth kɛ nɛɛdun. Cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ ma biɛ ga̱r. Kɛ ci nɛn ma mual diaal tëë ti la bɛl kɛ ci ŋädan ɛ ci a yuöm ɛ cɛ kɛny raar kä bɛ kä nyɛrɔl. Cu a yuöm diɛn cuɔr ɛ nyɔk ɛ kɛny raar ɛ bɛ lat ni ɣöö kɔn ŋuɔ̱n ɛ kä gaat ɛ kɔn cɛn bikɛ jak rum ɛn ɛ thilɛ jɛ jɛ bi tuɔɔk. Bi Kuoth Nhial ɛ käp in ɛ kɛn gaat Nuääri thilɛ dhɔn Nuääri mi nyɔk rɔɔdɛ ko̱r ɛ cieŋ tueth ɛ di Bol Mel ɛ ba wëë ni nhial kä bi luny piny. Bi Kuoth Nhial bɛ däk kä puɔ̱nydɛ. Bi wä nyieny ni kɛn kärɔ̱ kɛn ja̱ŋ cɛ bi tuɔɔk dhɔn Nuääri bi nyieny kärɔ̱. Ɛ cieŋ i̱ da̱a̱ lat i̱ ɣöö tëë mi cɛ lo̱k. Kuoth Nuääri mi Kuoth Nuääri kɛn ɛ Kuoth dap bi dak kɔn män Nuääri cɛ Nuääri bi rom kärɔ̱. Ŋa̱c jɛ cɛ bi tuɔɔk. Jɛn a la lat i̱ cieŋ ɛn ɣöö ɛn ɣa̱c ɣöö ti kui̱da kɔn ji̱ Kenya ni. Mi tha̱a̱ŋ nath a lar i̱ ɣöö kɔn ni kɛ kɔn ji̱, kɔn ji̱ kumɛ. Dee wi̱ni diɛn bä dee la keny raar bi ɣa̱c ɣöö ba nɛn kä ɣa̱c ɣöö da känɛ mä cuɔk ɛ bä nɛn yɛ tëë ci la nɛn ɛ cuk. Ɣa̱c ɣöö dee ji̱ Kenya känɛ mä nɛn ɛ cuk ɛ. Puɔ̱ny ɛn ma mual diaal ciɛ bä tɛ̈ɛ̈n ɛmɔni. Ɣa̱c ɣöö tɛ̈ɛ̈n ɛ gua̱a̱th mɛ te kuäär thok col thi̱n ɛ kun a lɛ käp känɛ mä nɛn ɛ cuk ɛ. Ɛ ba lɛ nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ cäŋ ɛ mac lɛ yɔ̱t bä. Ba cu ŋa̱c jɛn ɣöö ci ɣa̱c ɣöö cɛ kiɛt känɛ mä nɛn ɛ ki̱t ɛ ɣa̱c ɣöö. Nɛn i̱ mɛ wut ɛ cual wel col ben yuk ɛ kui̱ ɛ thur rɔ̱diɛn gua̱a̱th mɛ tekɛ nyuur thi̱n. Jɛn ɛ nɛn ɛ kɛ dee yɛn la keny raar bä yɛn ɣa̱c ɣöö tekɛ kui̱c ɛmɛn tekɛ jɛ rɛy ji̱ keny. Bia lɛ cuɔ̱k. Bia rɔ̱du lɛ cum. Na lɛ yɛ rɔ̱du lɛ na cum bia cuɔ̱k yɛn ɛ yɛn ɛ diɔ̱k. Bia rɔ lɛ cum bia lar yɛ kɔn mɛn ɛ tɛ bä mi ci nɛy lɛ dee niɛɛr bɛ dee ciɛ kɛl keny raar kä nɛy. Nyiri canɛ mɛ canɛ la̱t. Lɛ nɛ bum kɔn män Nuääri. Mi la lat ɛ dhɔn Nuääri ɛmɛ cin män Nuääri jɛ kɛp inɛn ɛ kɛ tetdiɛn. Ca nyɔk ɛ tɛŋ piny kä nɛy. Min a bit mëëdan ci nɛy bi biɛt. Ɛn i̱ cia nɛn kä ciek jiäŋ ɛmɛ ca̱ŋ ɛmɛ keny raar ɣöö kumɛ jiäk ɛ ca̱ŋ ɛ jäl kɛ jɛ duaŋ ciek ɛmɛni. Kɛ ɣöö wa gulɛ li̱em rɔ yio̱w ca ben moc kɛ yio̱w nɛ Bol Mel. Mëë cɛ lat i̱ ɛ Nuääri rɔ kɛ na̱kɛ. Ɛŋu kɛ ŋu lat ti ɛ liŋ. Cua moc kɛ yio̱w kɛ ɣöö ɛn ram mi ku thil pek kiɛ support ɛn ɣöö ji̱ näk na kuecɛ moc kɛ yio̱w. Li̱em diaal ala li̱em di̱t lɔcni diaal. Ji̱n ɛ bä raar bi kumɛ a i̱ ɣöö mɛ biɛ bɛ lat jɔ̱ɔ̱r. Kumɛ a i̱ ɣöö mëë bi ruëëc mi nhɔk Kuɔth Nhial bi ruëëc kɛ South Sudan ɛmɔ. Kɛ buɔ̱m Kuɔth ɛ ciɛ buɔ̱mda kɛ buɔ̱m ji̱ nuɔɔp. Ɛ käm kɔn ji̱ nup raar kɛ jɛ. Bi ruëëc kɛ South Sudan ɛmɔ. Kumɛ Salva Kiir yɛ pel cu rɔ lɔ pual ji̱ ram mɔni i̱ bi wee kuɔth cuɛ Salva Kiir kui̱ support kä cɛ da̱ŋ ni kä kɛn ja̱a̱ŋ kɛn kärɔɔdiɛn. Cɛ ja̱ŋ ni kä da̱ŋ ja̱a̱ŋ kärɔɔdiɛn kärɔ kärɔ kärɔ. Ku kɔn la support la duŋ kä. Martin ɛmɛ wëë kä yɛn ji̱ a yöö diaal lɛn rɔ lɛ jiɛc tin rɛy dhɔr ji̱ keny lɛn rɔ lɛ jiɛc bial cuɔ̱k ba yɛl ɛ nɛn. Ɛ do̱r in dɔ̱diɛn ɣöö a yöö te dhɔr ji̱ keny i̱ tëk. A ca lan ni jɛ kɛ lɛ ba ca gua̱r kɛ ni warɛgak ni kä media kä ca pua̱ny na nɛn. Wiaa bial cuɔ̱k ba yɛl ɛ nɛn. A ci cua cuŋ ni Nyabor jiök. A lɛn ɛ lɛ cuɔ̱k ba yɛn nɛn ciɛ jɛn ba yɛn ɛmɔ gan ma car kä ciɛ jɛn ba näk ɛmɔni. Ɛ jɛn bi ku la buɔ̱mdɛ mɔni jɛn ɛn ɛ ya jiöŋ ni wal. Ɛn ɣöö ko̱r ɛmɛ mi ci kɔn tiɛɛr ɛ gua̱th ɛ ti cɛ kɛ dee cop. Kɛ ɣöö ko̱r mi cɛ riɛr ɛ ca yɔt kä Bentiu ca yɔt kä Pangak ciɛ mi ti ɛ ko̱r kɛ rɛy lɔkä kɛ dhɔr ji̱ keny ciɛ te päk. Na mi näk na rɔ̱diɛn ŋu cia mänkiɛn näk ɔ ŋu cia gaatkiɛn näk ɔ ni. Ɛŋa päl ŋa kä mɔni lia̱a̱ jɛn guunɛn ni diaal ci jiök ni ɣöö lia̱a̱ jɛn guunɛn diaal cä ram la do̱raar. Ni di kän gua̱a̱k ko̱o̱t te juey Kuɔth kɛ näk. Ni di kän gua̱a̱k ko̱o̱t te jäpɛ kɛ näk. In i̱ duɔ̱ɔ̱r näk ɛ raan. Thilɛ mi ci raan näk. Ɛŋuän ɣöö li̱w köö ba liŋ ɣöö mɛtdan i̱ ŋak i̱ tɛɛr ɛ ciɛ gaat i̱ thuk ɛ te mɛn kä Bentiu kä Pangak. Kɛnɛ gaat i̱ ben thuk ɛ tɛɛr ɛ ji̱ kɛny ba ŋa̱c jɛn ɣöö gaŋ kɛn i̱ mundiɛn li̱w kɛn ɛ tɛɛr lɔcdiɛn kɛ ɣöö gec kɛn ɣöö mi ci riɛk tuɔɔk rɛy do̱riɛn cä ram dee näk dee yi̱k näk raan. Cä lɛ gua̱dɛn a rɔ̱diɛn ba thi̱n. Koc cɛ jɔɔc ɛ kumɛ ɣöö kumɛ ja̱a̱ni. Ca nɛn ɛn pan ni kä wut ɛmɛ mɛ cual in nhial dɛ nhial mɛ ca wä interview. Cɛ lat ɛ pi̱c ɛmɛ la duer kä nɛɛkiɛn ni ɣöö cɛ lat ɛ ɣöö community da cɛn dee go̱r ɣöö bɛ te riɛk kä kɛ ciötdä. Tëëkɛ ti nuthɛ ti cɛ go̱r ɣöö bɛ kɛ lat jɔ̱ɔ̱r kɛ ti cɛ lat. Kä kɔn mi raan cɛ rɛn ma mual diaal te mi ŋän jɛ rɔl ɛ thiac te. Riɛk Macar ɛmɔ la jak kueth ɛmɛ min go̱r lɔcdɛ jɛ dee lat jɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Dhɔl Nuäär ɛmɔ la jak nyɛ bɛ thil duɔ̱ɔ̱r i̱ köö bä kuɛn wä jek. Kɛ buɔr di̱t ti a lät kɔn ni kɔn Nuäär kä media. Kɛ buɔr di̱t. Bi raan kulɛ puec gua̱a̱ ŋäc Kuoth ɛnini. Gua̱a̱ ya ŋäc Kuoth ɛ kui̱nɛ kɔn Nuäär di̱t ca jak tini bi raan wä puec rɛyda. Kɔ mi guɛc kɛ jɛ ko̱r thilɛ mi ci thuk kä Kuoth wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thilɛ mi ci thuk. La bee juec mi di̱i̱t bä ba na näk bä kä bɛ thuk. Bɛ bänɛ buɔth bä ba na näk bä bɛ thuk. Bɛ bänɛ ko̱r bä ba na näk bä bɛ thuk kɛ jɛn kual a nyal mɛ dan ni wec cuar wandan ni cɛ nɛn mɛ dan wa ji̱ kɛ cakɛ näk ɛlɔ̱ŋ. Kä ni jɛn i̱ ci lɛ cuɔ̱ŋ ɛ tämɛnɛ. Ɛn i̱ cɛ cuɔ̱ŋ ɛ tɛm. Ɛmɛ kɔn bä ba lɛ lɛk ni ɛmɛ dan tiɛn weri a kɔn näk mi ci Kuoth kɔn ka̱m rui̱c ci kɔn rui̱c jek. Bi kɔn kɛ nööŋ nɛn kɛ do̱r jɛn 104 kɛn diaal. Thilɛ ram mi lo̱k kɔn kɛ kɔn gaat Jinuɔ̱ɔ̱p. Ɛ jɛn ɛ kua lat kɛn ɣöö thil pekiɛn mi nhɔkɛ jɛ bi na ruëëc kumɛ ŋa̱t lo̱k ɛmɔni. Ni ɛ kɔn ma mual diaal i̱ raan yuɔr mëëdan. Mëë kuany kɛ jɛ la kuäär. Warɛgak jurä dee ja̱ dueelä gua̱a̱mɔni cien ɛn kä Yurop. Ɛn ɣöö bi dhɔran i̱ bɛ yi̱k cuɔ̱ŋ gölä. Kä ni jɛn ɛ kua lɛl dhol i̱ cua duel bi thil pekiɛn i̱ ba cuŋ i̱ ba guɔ̱r kɛ diaal i̱ ba kɛ ka̱m jɛ. Cua ka̱m ni nhial inɛn ɛ gaat Nuäärä. Ɛn ɣöö ci kɔn tekɛ kuäär. Gulɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ yɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ cɛy tɛn ɛ puɔ̱ny nɛ thɛl pɛ. Jɛn i̱ yɛn a guic i̱ ci li̱w bɛ rɔ nyɔk i̱ tëk. Ni ɛ jalɛ la jäl jɛ ka̱n ɛmɛ nɛn kuäär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jalɛ jäl ɛ thɛl pɛ kiir kɛnɛ wi̱cdɛ cual i̱ yuɔ̱ɔ̱r ma thɛpɛn ɛ ka̱n kɛ mɛ nɛn kä kua̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ kɔ̱kiɛn. Jɔc ni kɛn ji̱ cien da̱ŋ rɛw ti ci rol däk ci ram mɛ cɛ rol yɛn däk thɔ̱ŋ mini ci thɛl pɛ kiir ɛ kui̱c ɛmɛ cɛ nyɔk ɛ däk. Duundɛ ɣöö tiɛm mi nhɔk ɛ lɔ̱ŋ ɛn ɣöö lia̱a̱ ka nɛ jakä ɣöö i̱ gɔ̱a̱l kɛ jɛ thil ram gɔ̱a̱l lia̱a̱. Bi kɛn kɛ la̱t ɛ pi̱c ɛ gua̱a̱m mɛni duundɛ ɣöö mac yɛ lip kɛn i̱ luk yɛ lip kɛn i̱ cɛ lar kä nyuth jɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö kua̱r wec muɔ̱ɔ̱n i̱ ba kɛ duec. Duec yɛ lip kɛn i̱ ciɛ duec mi cak. Kɛ ɣöö riɛk ɛmɛ cɛ ɣöö mɛ kar gankiɛn. Yɛn i̱ diaal ɛ kuany ɛ thil pɛ kiir kä Jubɛ ciɛ ɣöö lo̱k i̱ yɛ. Mi lo̱k i̱ yɛ jɛ nɛɛk ɣöö la raan ɛ kuany kɛ ba jiök i̱ ji̱n wä näk nɛɛk kɛ ɣöö ŋu la raan ɛ kuany kɛ kɛ kuäär bä näk nɛɛk kɛ mɔnɛ. Mɛ ca ji̱ kuany kɛ kuäär bi lɛ lät ni ji̱n ɔ bi do̱r biɛl lät kä. Kä bi do̱r bä biɛl ɛ kuäl kä bi wä nɛmɛ la̱t ɛ rɔ̱ɔ̱dun nɛmɛ kɛ jɛn ɛ la̱t nɛmɛ la̱t rɔ̱ɔ̱dun nɛmɛ kɛ jɛn ɛ. Ɛn cä kɛl nhɔk kä pan kä wut ɛ cual i̱ Duŋdi̱n Media. Kɛ cɛ lat ɛ ɣöö kɔn Nuäärä te kä Jubɛ. Ci kɔn a lat ɛn ɣöö tëëkɛ päreth in ɣä ba la̱t i̱ ba naŋ kä wec ɛmɛ mɛ cual i̱ Pan Gak ɛnɛ in te ji̱ kɛ ko̱o̱r kä ba naŋ ɣä Nathɛr kä cɛ cup. Ala kɔn cua rɔ̱dan li̱m yio̱w. Ala yɛn ji̱ Jubɛ. Kɛ yɛn ji̱ Jubɛ cä ŋa̱c ɛn ɣöö yɛn cia mar kɛ ni pi Jubɛ ni kä pastor kɛ, ɛ wä kä deacon kɛ, ɛ wä kä elder kɛ, ɛ wä kä youth diaal kɛ yɛn ɛ thil pɛ. Ni yɛn ɔ kamɛ yɛn lɔcdɛ te mɛ dee yɛn kɔn ruac ɛ thok yan ya dee ruac thok Nuäärä. Kɛ ɣöö ci yɛn ɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö raan gua̱n ɣöö bi lät ɛ bi ben ni dee wec ɛ bi ɛ bi nööŋ ni dee wec. Kä na ŋut dee yɛn bi lim ɔ kɛ jɛ kä media lim yɛn yio̱w ri ku lät yɛn ɛ contribution. Ti naŋ yɛn kɛ dee wec. Ɛŋu? Ɛŋu ci kua̱r jiɛn raan ɛ kuäärun ɛ gat ɣöth ma̱a̱c dee cu wä kä thil pɛ thil pɛ nɛ kä cikɛ cuuc kɛ ɣöö jɛn kuäär Nuäärä, Nuäärä wewni diaal. Kuäär Nuäär wewni diaal in ci Nuäärä ti do̱riɛn kuak kɛ kui̱ yio̱o̱n ti bi kɛn kɛ cam. Dee cu wä kä muktäp thil pɛ kiir, thil pɛ kiir a gua̱a̱r Ba la ɣöö te mɛ dhɔr a thuɔ̱ŋ mi ca lɛl ɛ nyɔc kɛ ɣöö cäŋ ɛ dan a jiök ɛn ɣöö kɔn thilɛ ko̱r mi dee kɔn ɛ tɛr ala gaat i̱ dual mi tekɛ ka̱n ɛmɛ nɛn dual. Nɛy ti dee ni mi cual i̱ yuany gat ɣöth ma̱a̱c ina. Mi cɛ lat ɛ cɛ thuɔ̱k. Ti lät gat ɣöth ma̱a̱c kɛ ci ram mi kuäär mi ci rɛ gat ɣöth ma̱a̱c cɛ kɛ dee lat. Kuäär mi di̱i̱t mi ŋa̱c kɛ Junub kɛɛliw. Ala ɣöö jɛn cieŋädan cuɛ na wä jiök ɛn ɣöö ɛ tämɛ yɛn dee jiök ɛn ɣöö gua̱a̱r li̱eth bä. Mi kui̱c ala mi nɛɛkun ɛ kɔn ɛ kun la li̱w mi yɛn ɛ paarä kɛ biɛn ɣän la ni puɔth kɛ gua̱a̱r li̱eth. Ɛ jɛn dee kulɛ kui̱c ɔ kä yɛn ji̱ Jubɛ. Köö lia̱a̱ lia̱a̱. Puɔl tik ɛ puɔl tik. Mi cia ji̱ wä yɛ rɔ̱dun cum yɛn dee ni kiɛ yɛn ɛ di pɛl pɛl tin cam riɛm gaat Nuääri di yɛ rɔ̱ cum ɛ thil gua̱a̱r li̱eth. Mi cia kulɛ ji̱ kɛ lia̱a̱dun kɛ ɣöö dual yɛn bia ruacdun lat yɛn ɛ bia kulɛ cuɔth thi̱n. Ɛ kä cia gɔw yɛn ji̱ Jubɛ. Mɛni ram li̱w raan ɛ bä diɛw jɛ ni cieŋ ɛ ɣöö lɛn ɛ wiee bä ɛ kui̱ raan mi ci li̱w bä ɛn ni cɛ la pa̱a̱r. Ci di ni ɣöö ba ruacni bä lat kɛ gua̱a̱r li̱ethɛ. Ɛn ci cɔwdɛ li̱w kiɛ nyaatdɛ kiɛ ŋuädɛ nɔl ɔ thɔ cɛn ɛ ŋa̱c. Kɛ thilɛ gua̱a̱r li̱eth mi dee wä lat ni tëë ci la lat kɛ thi̱n. Cä kɛ nɛn thi̱n kɛn ɛ wundan ɛ cual i̱ ŋa̱t in nɛmɛni kuäärɛ ca la̱th gua̱a̱r mac gatdä mac ca̱r. Ala cieŋädan ɛ cup cɛ wä kɔn dee kɔn la päl piny. Mi yi kɔn rɔ pal piny. Dee kɔn ɛ guic ni nyɔc ɛmɛni. Kɛnɛ buɔth. Ɛ kɛn dee la kuäär kɛ na täni. Duni ɣän ɛmɛ nɛy diaal a ji̱ cieni kɛ. Kɛ nɛy tek raar ɣän. Kɛ kɛ nɛy la but kɛ ruac. Kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛɛr. Nakä ɣöö bidio dɛ mɛ daan cɛ bi ruëëc. Bidio ruac ithin. Kɛnɛ wut i̱ cɔal i̱ Par Kuɔl, bä ci Par Kuɔl kɔn lat bä gua̱a̱l yɛth. Ɛ jɛn i̱ cä guic ɛn ɣöö kɛn ji̱ Jubɛ ti̱ti̱ cikɛ Nuääri. Kɔn nɛy ti wänä kɛn i̱ wa pa̱a̱r raandiɛn bi ci li̱w. Kä la wa lat kɛn i̱ nɛy ti kɔn tin kulɛ tëë ci kɛn kɛ juɔc raar rɛy wec ti kua̱r im kɛl ɛ cam. Ɛn tëëkɛ Baibol mi cä kɔn go̱r mi ba go̱r ɛ bä jek bä thiec kä cieŋ mi cɔal i̱ Martha Riek. Ɛ jɛn i̱ tëëkɛ nɛy ti kɛɛr i̱ nɛɛni kɛ ci kɛn la kɛl i̱ kɛn la nhäk ɛ thac ku kɛn kɛ lɛ cam. Jɛn ta̱a̱ yɛn Nuääri diaal ti kɛ wec mɛmɛ cɔal i̱ Jumɛni. Ala ri̱ŋ kɔ ciakä kɛl i̱ ciakä la nhäk rɛy thac jɛ kɔn gaat Nuääri diaal. Ku yɛn kɛ lɛ cam. Ko̱mi li̱m raan i̱ kööbä nɛmɛ jiäk i̱ kööb ba do̱r wändäk. Ci ri̱ŋdɛ ciɛ kɛɛl ɛ ciɛ la nhäk ɛ thac. Ku jɛ lɛ cam. Yɛn ɛ wut mi cɔal i̱ Bol Mel kɛɛl. Yɛn ji̱ Jubɛ ci kɔn maar. Cikɛ yɛn Nuäärä. Bia lɛ wä luny kä Nuäärä ni cäŋ ɛ ci kuäär mal wä kɛ ci lɛ̈ɛ̈n ɛmɛ ɛ thuɔ̱k thilɛ buɔth mi näk nɛy. Ji̱ dhɔaaran cieŋädan cia kä nɛn ca kä luäk. Ŋu ken yɛn ɛ kɛ raar ɛ kɔn nɛ kɔn ɛ cuc kä Pangak. Ti rut ko̱r kä rut kɛn buɔth kä rut kɛn pi̱w. Ji̱ dhɔaaran kä Pangak man kɔn. Ɛŋu mi ken yɛn mɛ kɛn raar kɛ dhɔr ji̱ keny mëë ca nɛ kɔn joc ɛ kuaŋ thor alɛy cieŋɛ bɛ ben jal ciɛ gɔɔk kä burɛ biey. Ɛŋu ken yɛn kɛn raar kɛ män? Ala mi lɛ diɛn ɛ yɛ pëël dhɔr Nuäärä cia bi lo̱ŋ ɛ kɔŋ ni bia jek. Cɛ lɔcdä tɛth ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛ. Ɛn tiɛŋ kɛ ri̱n mi gɔaa mi cä nhɔk nɛn kɛnyɛ dɔŋ. Ala nɛy ti ti cɔal Darpur tini ti ca näk mi da̱a̱n. Kiɛ nak a pan, kiɛ nak a pan ŋäc. Ala ji̱n ɛ ca la rɛy ri̱n i̱ Kuɔth ɛn ɣöö ji̱n mi cä bi ca mi jiääk cä bi ɛn kä rɔɔdu. Darpur ni nɛ kɔn te kuth ji̱ tëë kɔn wa lar kɛn i̱ kɛ nakä. Gaat Nuäär kuth dhieec tëë ca näk. Ɛ mi ci riɛk ɛ pan kɛ lɛ jek ca kɛ tim ɛ rim nɛɛni tëë näk kɛn kɛ. Gaat kɔ tëë juɔc kɛn kɛ cär kɛ ley. Ɛ kɛn ɛ jek. Ca lat kɔn kä riet Kuɔth ɛn ɣöö ji̱n mi tɛt ɛ kɔ̱a̱k a kui̱ ram mi dɔ̱diɛn pɛn ji̱ rɛy kɔ̱k mi ciɛ tɛt. Bidio gaat nɛɛdan mi ci raan wee ciɛɛr ɛ jɛ kä cieŋ Nuäärä ciɛ ciɛɛr ɔ kä cɛ la dhuk gurup la gak ɛ bi thok ni mɛ pua̱r kɛ guɔ̱p. Kɛ ɣöö cän guecdɛ go̱r. Ci lɔcdä kulɛ tɛth kɛ ɣöö riɛm dhɔl mëë ca wuɔth piny cieŋ ŋädan. Ci Kuoth Nhial ɛ col ɛ kän ɛlɔ̱ŋ. Ram ci nɛy ti na nak baŋ Nuääri, ji̱n mi cikɛ nak baŋ ɛ gua̱a̱th ti thi̱n ɔni. Ɛ cäŋ lom mi ni kɛ ca ji̱ nɛn puɔ̱ny Kuɔth Nhial ɛmɔ bɛ rim kɛ col kɛ dup diaal. Nɛy ti näk nɛy baŋ puɔ̱ny Kuɔth Nhial ɛmɔ rim kɛ bä kɛ col kɛ dup diaal kä nɛy ti näk nɛy. Kɛn mi la̱r ɛ Kuoth cuŋni tɛ̈th lɔaac ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ kɛ mi cɛ la̱t. Canɛ nɛn mi da̱a̱n ɛ ɣöö ciɛ kɛ raar kɛn diaal wiee kɛn. Kɛn ɛmɔ jɛn wä kɔn cuc kɔn Nuäärɛ. Ɛ jɛn wä mi ca kɔn jiök ɛ dee kɔn ɛ ta̱a̱ lɛt. Ɛ lɛl ɛn ɛmɛ nɛnɛ. Kä yɔ mi ca kɔn jiök. Meni gua̱a̱ ma tuany, meni ŋa̱n ma tuany, ba bi kulɛ nöŋ rɛc kuec ɛn. Meni tuany, jäŋ ni ɣä pɛrɛrɛ kueth bi kulɛ nöŋ, mi nhɔk jɛ yɔ bi nöŋ rɛc. Tuuri. Ɛnɔnɔ. Ala wä mi cär kɛn ɛmɛ nɛ Kuɔth Nhial ɛ jɛn go̱o̱rä dee bä lat kä media kɛ jɛn thaak ɛmɛni. Cɛ lɔcdɛ cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Bä lo̱cni kä yɛn nɛ kɔac ɣöö te dhɔr ji̱ keny lɛn ɛ keny raar bial ɛ ben cuɔ̱k. In i̱ gua̱a̱r i̱ yɛn thi̱n ɔni bia raar i̱ te kä Nathɛr bia raar te kä Maiwut bia raar te kä Lɔŋɔcuk bia raar ba yɛl ɛ ben nɛn i̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Bia raar ɛ ben com. Lɛn ɛ mec kulɛ ka̱m raar ɛ ti̱ni kɛ ɣöö dɔ̱ŋ cikɛ lɛ lɛl cikɛ lɛ kɛɛl. Lɛn ɛ kɛ lɛ ka̱m raar bakɛ lɛ ben nɛn. Bia ɣa̱c ɣöö bi ba bia lɛ ben kiɛt bi mama muɔ̱l diaal ɛ ben raar bi yɛl ɛ ben la tɛ̈th lɔaac. A ci cua ki̱n i̱ Nyabuɔr jiökdä. Ɛ jɛn i̱ ci Bol Mɛn ɛ ku lar ɣöö riet la lat kɛ gaat Nathɛr ɛn ɣöö i̱ kamda kä ja̱a̱ŋ thilɛ maley, thilɛ maley, thilɛ maley wa, kamda kä ja̱a̱ŋ thilɛ maley wa. Ala riet mi cär kɛ riet ɛmɔ mi la lɔcdɛ lo̱k ɛ ji̱n Bol Mɛn. Mama mual diaal lɔc la tɛth ɛ rɛp rɔɔdɛ. Lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ mi ci wec gua̱a̱r ɛ ket kä ci gaat kä cɛ ket gaat Nuäärɛ, gaat Nuäärɛ. Kamda kä ja̱a̱ŋ thilɛ maley. Nɛ mɛ biɛ lan mɛn ɛ kar gan kɔ. Ɛn ci nɛn pan ɛ gua̱a̱ wal ku yɛn ɛ ciekdu cieŋ mi la lat kɛn ɣöö i̱ Nyaawut mi cɔal i̱ Salva Kiir i̱ jɛn i̱ nhɔk ɛ Nuäärɛ gulɛ kɔn lo̱k ɛ lo̱k mi di̱i̱t lɔ̱ŋ nyam dan thil Nuäär mi nhɔk. Cɛ guic ɛ gua̱a̱ nyam ɛ gua̱a̱. Cɛ guic ɛ gua̱a̱r lo̱ŋ thilɛ Nuäär mi nhɔk ɛ no. Ram mi nhɔk Nuäär bi Kuoth rɛy nyuɔ̱th ni gölä. Ɛn ɣöö bik ruac ni ji̱n ciëmɛ cä la cieŋädan ni wi̱c jiɛk ɛ Riɛk Macar kä yɛ jiɛk ɛ nɛy diaal ŋu pen yop ɛ jiɛk ɛ Riɛk ɔni. Dee wä bi jiɛk ɛ jɛ kä ɣöö gua̱n. Kä cuɛ jiɛk ɛ dɔŋ diaal tëë cä nɛ. Junub ëë duŋdan. Kɔn ri jɛn 104 ëë duŋdan. Cia cam ɛ jiäk, cia tekɛ history mi jiäk yɛn ja̱a̱ŋ. Yɛn ëë wut mi cɔal i̱ Salva Kiir kɛ Makuei Luɛl. Kɛ Kuɔl Manyaŋ, cia tekɛ history mi jiäk. Kɛ ɣöö thilɛ kuäär mi dee ruac ni jiɛn ɣöö ca wec ku jiäk i̱ bi naan näk rɔ̱diɛn. Kɛ jɛ i̱ ba yio̱w kɛ ba ti kuëël kɛ ni kɛ. History dun ca ŋa̱c i̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ni kɛɛliw, yɛn ɛ Salva Kiir. Ca ŋa̱c i̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Ciɛ mɛ jɛn i̱ jiɛn ɛ cieŋ ɛ wut ɛ ca̱ŋ ɛ dan i̱ wi̱i̱ Bo̱o̱r. Cua cu ɛ käp. Kɛ thundukdä mi di̱i̱t yɛn bia cuk ɛ lia̱a̱. Lia̱a̱ yɛn a par bi yɛn yio̱w kual bia lɛ thi thunduk. Bia cuk ni lia̱a̱ mi nhɔk Kuoth ɛ jɛ lia̱a̱ bia li̱w yɛn ɔnɔ ni ciaŋ. Kɛ wa thɔ̱ndo̱ŋni diaal i̱ te kä Jubä diaal ya thuɔ̱k wä raar jɛn ya yio̱w kun diaal piɛth thi̱n ɔni yɛn ja̱a̱ŋ. Kɛ yio̱w thil gua̱n naŋ yɛn ci no̱o̱ŋ yɛn ikɛ biakä cu ka̱n yɛn kärɔɔdun ɛ ciɛk. Duundɛ ɣöö Kuoth Nhial mi wä lɔc jɛ la pi̱c ɛ gua̱a̱c jiäth ɛn ɛmɔ dee yi gek ɛ pi̱c. Wa Kuoth ji̱ nuɔ̱ɔ̱p dee la tɛ̈th lɔaac. Dee ko̱r ɛmɔ cu tɛɛr baaŋ ɛ cäŋ mɛ ciakä kuël ɛ kɛn da̱a̱mni kä ciakä kuël kɛn ja̱th bɛ ŋua̱a̱ŋ bɛ thuk kɛ thil mi thuk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛni. Ja̱th ɛmɔ duŋ ca lɔc gat ɛmɛ ca̱r mɛ danɛ cɛ liŋ riet ya lat ɛ gat dee riak ɛ kɛn gat dee riak ni li̱w ɛ ca waŋ. Ɛ tɛ̈ dee nɛy diaal pa̱a̱r. Kä jɛn kɛ wun mi cɔal i̱ Salva Kiir wi̱cdɛ di̱tdɛ. Ɛ jɛn ɛ lɔk ɛ mal kɛ jɛ mɛ ca ja̱th gäk kä Bentiu. Cuɛ mal mi jiääk cuɛ bi nööŋ kɛ pɛth. Wun mi ken gɔ̱a̱r ciɛ mar mi ku ram mi ŋäc gɔ̱a̱r mi ci gɔ̱a̱r. Mi kuɛ jɛ la leny kɛ ca pɛlä. Kä jɛn känɛ gɔ̱a̱r jɛ la ya jiök ɛ kɔn nɛy diaal kän gɔ̱a̱r kɔn pɛl nɛy ɛlɔ̱ŋ. Leny nɛy gɔ̱a̱r. Ko̱mi tiɛm mi jiäk kɛ gɔ̱a̱r. Ciɛ ca jiäk. Kä ɣöö thilɛ mi lot gɔ̱a̱rɛ ci kɔn ɛn ɣöö Salva Kiir ca bi ciepɛ leny yɛn nɛy diaal cɔal ɛ dɔktɔr. Palä dɔktɔr ɛmɛ jiäk ɛ cäŋ ɛ pay käm raar gua̱a̱m mëë ko̱ cɛ gaat näk gaat South Sudan. Ni kɛ dɔŋdɔ bä ni kɛ thok li̱nh mi jiääk mi ka̱n mi nɛn mëë bɛ ben kuɛn kä Ethiopia. Mi ci ram mɛ ci gua̱a̱c cäŋ ɛ wa käm raar kɛ jɛ ci cɛ dee kuɛn thok li̱nh mɛ dan dee kulɛ kuɛn mama mual diaal dee kui̱ gɔ̱a̱r. Dee nɛ kulɛ kuɛn kɛ cu cuɛn ni ɣɔn. Jɛn ni raan kulɛ kuɛn ɔni ciɛ dee kuɛn wut. Ni ɛ kɔn ji̱ South Sudan can te buam mi di̱i̱t lɔ̱ŋ ɣöö kuäran ɛ wä gua̱a̱m ɛ thi̱n bɛ thok ɛ thok li̱thni bɛ wä lɛl ka̱a̱r a bɛ bi thok ja̱a̱nidiɛn bɛ wä kɔɔr. Cä ruac ɛ la wut ɛ bɛ nyuur ɛnɛ kä muk te bɛ la thok li̱thni mi gua̱a̱ mi lɛy lɛy cä lɛ jɛ kä jɛ. Cä lɛ thok li̱thni mi gua̱a̱ mi raan jiäk ɛnɛ cu kuäär ku ruac kɛ thok li̱thni mi gua̱a̱ mi lat ni jɛ gua̱a̱ nɛ ba liŋ ɛnɛ cä lɛ jɛ. Ɛ ɣöö mi luäk yio̱o̱k ɛ jɛ thi̱n. Jɛn ɛ kulɛ tekɛ graduation ɛ caŋ ɛ dan ɛ wa graduate. Buar mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ni ram mi nääk nath ni cieŋ ɛ dan ɛ kua graduate ŋɛ kuäär mi gua̱a̱ mi nhɔk nɛɛkɛ do̱r jɛn 104 no̱ŋ ɛ kɛn ɛn ɛ kɛɛl. In raan dee ɛ poth. Kä ci kuäär a graduation lani dɔŋ ɛ dee run jɛn 9. Ɛn Salva Kiir. Kuäär a wee cɛ graduation cɛ la cɛ dee tɔr cɛ bä rɛ tëë run jɛn 9. Dee gua̱a̱ lɔ̱ŋ ji̱ dee nɛ yi nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ wee ci kuäär a cɛ gulät ŋiɛth ɛ tëë thi̱n. Kä ci la nɛmɔ cɛ wä la̱t. Ɛ ɣöö kuecɛ la la̱t gua̱a̱m ɛ wee mi thuk ɛn nɛ kɛ thi̱n cäŋ graduation mi gua̱a̱ ca graduation ɛ gua̱a̱. Guic ɛn ɛ rɛy kɛl gua̱a̱n tëë thi̱n. Ɛ rɛy kɛl mi ci ŋa̱t i̱ dee kulɛ la̱th ɛn ɛn jɛn ta̱a̱ guic kɛ jɛ cɛ ram kä lɔc tɛth ɛ cäŋ ɛn a. I̱ kuäär a cɛ la̱t mi gua̱a̱ cɛ la̱t thilɛ jɛ. Ɛ Kuoth Nhial puɔth kɔn diaal. Ɛ kɔn lɛl ɛ moc kɛ dit. Ɛn ba bɛ la̱r in nyaatdä ni Nyakuan tɛth lɔaac kɛ mɛn gua̱a̱c cɛ la̱t ca cuɔ̱ŋ ɛ ji̱ kɛɛl Nyakuan nyaatdä kɔn män Nuääri diaal. Kɛ la̱t i̱ ci la̱t ji̱n ɛ ji̱n cieŋ mi gua̱a̱ ŋäci ruac kä ji̱n ŋɛnyi. Ji̱n cieŋ mi ŋɛny ŋɛny. Cɛ pa̱r yɛn ni muɔɔr ɛ cäŋ ɛ ci kal mëë ciɛ wä gäk mëë ci muk te bä gäk kä Bentiu. Ɛ jɛn ciek ɛ ciek ɛn ɛmɛnɛ. Jɛn ɛ lat i̱ cieŋ ɛ bä mɛn ɛ kɛn nyi̱t gɔ̱r i̱ di kui̱c ɛmɛ dee kɛ lɛ käc raar dee wec ɛ ba kɛ lɛ nɛn dee kɛ rɔ moc kɛ töŋ. Mɛ dan dee wec bä te kɔn ɛmɛn ɛ ŋɛny ŋɛny ɛ la wut ɛ boŋ i̱ bi duɔth i̱ cuŋä puɔ̱ny wut ɛ boŋ i̱ ɛ bi duɔth i̱ cuŋä. Kä mɛn ɛ thuɔ̱k. Ci kɛn kɔn puɔl lɔ̱ŋ ɛn gatdɛ. Ɛ kɛn päl ɛ naakä. Mi cikɛ dual ɛ kɔn lɛl ɛ ka̱m mec bi kɔn köl ɛ wä tɛɛr. Bi kɔn tekɛ general Nyakuan kä Bentiu. Ban tekɛ general Mual Dial Dhɔr Ji̱ Keny. Kɛ general an kä Pangak. Kɛ general rɛy Lɔɔki. Wä kɔn luk inɛ kɔn yi̱t. Cɛ la kɔn riɛk ran niɛŋ a riɛk kɛn a kɔn nhial puɔth kɔn diaal gua̱n diaal la kɔn kɛn. A kɔn kamɛ di̱i̱t ɛmɛn i̱ banɛ bɛ liŋ. Di dhol mɛ la jam na gɛ lɔŋ nɛ kɔn nhial kɛ jɛn mi cɛ wee kɛn jɛ lɔcdɛ la jiɛthɛ. Kɛ kɔn nhial puɔthɛ. Gaat kɛn lɔcdä tɛth ɛ Kuɔth Nhial puɔth yɛ nyiɛk ɛn gɔw män dhɔl kä tin gɔw kä Bentiu kä Pangak kä Lɔw Nuäär dhɔr jɛ kɛny. Mi ca lo̱c ram jiäk. Ɛn ɛ ko̱r jiäk. Run diaal. Kuɔth Nhial puɔthɛ. Tuɔkä ni yɛn ja̱a̱ŋ. Ka̱c dɔɔr kɛ nyany wan. Ka̱c dɔɔr kɛ nyany tuur. Ka̱c dɔɔr kɛ nyany wan. Kɛ nyany tuur. Yɛn dɔɔr ji̱ muɔ̱ɔ̱n ci nɛy ŋak. La ŋaŋ a dɔw. Yɛn dɔɔr ji̱ muɔ̱ɔ̱n ci nɛy ŋak. La ŋaŋ a dɔw. Ci lɔcdä tɛth nyɛ dɔŋ ni ci lɔcdä tɛth ɛ Kuɔth Nhial puɔth i̱ nyam mi gɔaa. Yɛn nyiɛkä diaal lɔcdä tɛth ɛ nɛn dun gaat kä mänä dhɔl kä diaal in gɔw. Dhɔl Nuäärä mal kɛ lɛw. Cari nɛn di mac dee luum ɛ jueny a duer kɔn. Cari nɛn di mac dee luum. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ la ma thiec dämɛ rɛw dee wä kä tɛɛt. Kɛnɛ dämaarä mi la ruac jɛ ro̱l nath. Mëë liŋ kɔn jɔwdɛ cieŋädan mëë lat kɔn gaat ji̱ käny manä kɔn kɛ ta̱a̱dan ɛ yiɛn kɛn kɔn kɛ jɛ. Tɛ luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö yɛn ba history ba lat ta̱a̱dan ɛ tekɛ kɔn nikɛ dap ɛ dap kɛ gua̱ndan nikɛ kak ɛ dan ɛ kak jɛ rɛy ker ca cu lat kɔn ɛ gua̱a̱. Kɛ kɔn ɛ di kuäär malä kɛ bi lith ɛlɔ̱ŋ. Niɛn mama mual diaal dhɔr ciɛn ɛ rädä cieŋ ker ca kak thi̱n. Mëëdan kiɛr in ɛ ca kak thi̱n thilɛ. Ɛnɔnɔ kɛ kɛn kɛ diɛɛl. Nɛ mɛ dee kuɔ lar kɛn ɛ ri cuali tɛɛt. Tëëkɛ cieŋ mi wa ci jiɛɛn ci wä duel wali kɛn wä näk kɛn tɛɛt. Ci kɔn gat tɔn nɛn ri kɛn yuɔr yiër mi ci pɛth ŋuan dɔ̱ŋ tëë pɛth da̱ŋ diɔ̱k ciɛ pɛth da̱ŋ jiɛc. Ca la piny nɛnɛ ci kɔn tɛt ɛ ca̱ŋ ɛ ci kɔn kulɛ nɛn. Ci wut mi cual inyuɔn ba̱ny lar in ɣöö ko̱ri ca gul päl tɛɛt. Ala tɛɛt la ka guecä. Kɛn go̱r kɛn ɣöö kɛn bikɛ thuk. Nikɛ thuɔ̱k in thuɔ̱k. Kɛ wut mi cual iwut luny cɛ nhɔk ni tɛɛt näkɛ nikɛ thuk nikɛ kɛ näk. Ɛ tëë la lar kɛn ɣöö nɛy ti mi nɛy mëëkiɛn kä mëë di käp kɛ mëëkiɛn cikɛ nɛy di te piny baŋä. Kɛ nɛy ti te raan kɛ mac ram mi tekɛ mac ji̱n ɣöö bɛ ji̱ näk kiɛ biɛ näk. Mëë cia ɣän cieŋɛ kä Pangak cia thuk ɛ lia̱a̱. Ŋäc raan ni kärɔadɛ. Ɛn jɛn ɛ te wutdun ɛ ca̱ŋ adan ɛ kurɔ lɛ bar. Kä cia walkun diaal amäni göök diaal cakɛ wa kɔn run ɛ Bol Mel. Ti kuël a tueth yɛn ɣöö ci Nuɛri ci kɛn ko̱r bi luäŋ. Ala kɔn kenɛ rɔ ŋi̱i̱c kɛ göök ɛ jɛn ɛ ku la jiɛn ɛ gua̱ndɔɔŋni kɔmɛtdan wä kɛn rɛy ja̱a̱ni wa göök wa kä go̱r. Nuɛr cɛ lɛ Kuoth, Kuoth ɛ tëë nhial. La cɔl ni Kuoth cäkɛ jɛ la Kuoth dee Nuɛr ɛmɔnä. Mɛ mi ciet ti mi ŋuɔ̱t nɛy kɛ mi cɔl nɛy ni Kuoth cak. Jɛn ɛ yɛn a nɛn ɛ yɛn diaal ɛ ɣöö mi ci raar ɛ jiäk ɛ gua̱n tɛ̈r Nuɛrä. Tëëkɛ riɛk mi di̱i̱t rɛy tɛ̈kɛdɛ mi jiäkɛ. Dee guic yɛn tɛ̈t kɛ mɛ tɔt ɛmɛ mɛ cia yot ɛ gua̱a̱th tɔt ɛmɛ. Riɛkdɛ bia nɛn piny ni ɛ waŋdun. Ca bi la̱r yɛ go̱lä. Kɛ kɛn ja̱ŋ ɛ ti̱i̱t ti ku yɛn ɛ support ti ci kɛn yɛ bi luäk. Kumɛ Salva Kiir cɛ fail ci gua̱a̱th ɛ ben ko̱o̱p ɛ thuɔ̱k. Bia wi̱nɛ. Ɛn kɛn tɛ̈t run ŋa̱ckɛ yɛn tɛ̈t kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kä kɔn Nuɛɛri ca kuɛn ɛ lɛ yɛ ɛlɔ̱ŋ yɛn tɛ̈t. Mar kɔn ni kɛ mar mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi dee ben thuɔ̱k ɛ walɛ ni ɣöö ci Nuɛɛri cikɛ jiäk kä yɛ i̱ tiɛ muɔ̱nkun bia luɔc cin. Bi raan go̱r ɣöö kɛnɛ kɔn cäp kɛ ni ti a ŋäc Kuoth kɛnɛ ni ti a kɔn cini. Bi raan go̱r ɣöö kɛnɛ cäp bi ŋuɔ̱n duŋ nɛn ti rɔɔdɛ cual di daar puɔ̱t rɔ̱nä. Tëë a nak piny. Bi ŋuɔ̱n ɛ kɛn lia̱a̱ bi li̱w yɛn. Cɛl ɛ ciek ɛ cɛl gat bi ŋuɔ̱n duŋ daar puɔ̱t nɔmɔ bia wä luny kä bidio dä. Bidio ci mama mual diaal ben kɛ bidio kɛ cäŋ ɛ kɛɛl kä pay wäl kɛɛl. Ŋa̱c jɛ Kuoth Nhial thil mi ci thuk. Mi cia lɛt kä nɛy ci bi ruëë wi̱i̱da ma kar gan kɔ. Duŋ Salva Kiir ɛmɛ palä ja̱a̱ŋ tëë la ka̱c ka̱c ni tëë mi yɔal nany ni nyany ɛ wan. Kä cikɛ na thuk ni wal ni kɛ kumɛ wut mi cɔal i̱ Gäräŋ ɛma Biöör. I̱ ɛn weri thuk la nɛ kɔr i̱ buɔ̱m buɔ̱m la ka näkɛ. Bi ŋuäni jɛ. Kä riɛk in cia lät kä rɔɔdun. Cia ro̱ŋ ni thi̱n. Bi kuäär a thuɔ̱k ɛ guurun ni Salva Kiir mɛ bɛ thuɔ̱k. Kä guurun ni Wulony bä bi gua̱a̱rɛ bä bɛ thuɔ̱k bä. Kɛnɛ Salva Kiir banɛ ɣɔn la tɛɛdɛ ciɛk. Banɛ ɣɔn la ja̱a̱ŋ ba lieth. Kɛnɛ Nuɛɛrɛ. Wiɛ da̱ŋ ni kui̱dun ɛ jiäk bia lar raan kɛ tëë mi nɛ lat jiäk. Cuɔpɛ rɔ̱dun kɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔt mɛn. Buɔ̱ni ti kɔn ɛ jäl ɛ yɛt ɛ yɛtdun ɛ piɛk rɛydiɛn kɛ nyin Nuɛɛrɛ. Kɛ Wulony i̱ guic yɛn ɛ puɔ̱nydɛ cuär kɛ ŋi̱i̱c ɛ ciaŋ cuärädɛ ala lɔc Wulony cärɛ kɛ lɔc Bol Mel kɛn kɛ cuäär. Ala cuɛ na wä pɛlɛ mäth inɛnɛ kɛ kɛn buɔ̱ndɛ kɔn yuɛ na pɛlɛ kä mɛmɛ ca kä ka̱m kɛn ca ka̱m kɛn. Ni wal ni mɛ däk kɔn piny kɛ jalap. Ca wä nööŋ. Ɛn i̱ kɛn yɛ rɔ̱dun ɛ pek thi̱n. Bɛ gua̱a̱th ben kä bɛ jiäk ɛ buɔ̱ɔ̱r ɛn da̱a̱n thilɛ mi ci jiäk ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛni. Cia kui̱dun ɛ riɛn ɛ cia thuɔ̱k. Cikɛ duɔth ni gua̱a̱th Kuɔth Nhial te nhial. Yɛn ɛn ɣöö wä na rɔ göör duɔ̱ɔ̱r jɔk wec bia wä nhath diaal kɛ ŋɔk. Ba wi̱i̱ ran kuany ni gölä ba puɔ̱ny ran kuany ni gölä. Lat mi la tɛɛk kä mi la ka̱n. Nuɛɛr ram mi gɔaa. Cɛ yɛ pieth ɛ gua̱a̱rdan ɛ cia te ni kɛ kar ŋuan kɛ cie ca yɛ thuk ɛ näk. Ɛn ɛ dee kuay yɛ la gaŋ kɛ kɛn di ja̱a̱ŋ dee cia kulɛ bi nhɔk tɔ̱ walɛ ɛlɔ̱ŋ gɛɛ Nuɛɛri. Thilɛ duŋ muɔ̱ɔ̱n mi kɔn ɛmɛ tɛɛr ɛ kam tɛɛt i̱ kɛ Nuɛɛri thilɛ jɛ. Kɛ yɛn ca jak kä ɣöö bia nɛy ben wam. Bi döt diaal bikɛ Nuäär bi kɛn a nyier Nuäär i̱ kɛ nɛy ti jiäk. Yɛn a ji̱ tɛ̈r ran ran a gua̱n tɛ̈r Nuäärä. Di Nuäär ci tɛ̈r a cɛ thuɔ̱k. Riɛk in te wi̱cda ci Kuoth cak ɛ cak do̱r Nuäärä cɛ ka̱p piny wi̱cda. Cɛ guɔ̱k kä yɛ. Lia̱a̱ bɛ te piny baŋä te mi kui̱ni kɔn diaal thilɛ ɣöö ci ja̱ŋ ciɛ support. Kä thilɛ ɣöö kɛn yɛ support ci lia̱a̱ loc kä yɛ te mɛnä. Yɛ yuɔ̱thkɛ. Yɛn ɛ ko̱r mɔ̱ɔ̱n a ci la ba wiaa thi̱n kɛ ɣöö yɛn cia ŋɛ̈ny ɛlɔ̱ŋ la ba wiaa. Bia wi̱cdun käp inɛn yɛn tɛ̈t. La jɛ a lɛl kɛ wut cual ta̱ŋ gi̱ny ɛmɛni ɛn ɣöö bia tɛn ɛn kɛ ta̱ŋ i̱ kɛ tɛ̈t jiath. Bɛ tuɔɔk cärɛ kɛ gua̱a̱dɛ gua̱a̱ a ŋäc Kuoth ɛn ni. Kä mi cia lɛt kärɔɔdun. Ɛn cä bi mi jiääk cä bi rɔɔdun ni thi̱n. Kɛ jɛn kɔn la guic ɛn ɣöö ram mi gua̱a̱ mi ci mi gua̱a̱ mi ciɛ lat puɔth la wëë ni kä kar kɔ. Kä mi lɛn ram dhɔr riäŋ yɛ dap gaat ci ŋuan i̱ ti̱ni bikɛ lɔ thuk kɛ lia̱a̱. Ci li̱w bä li̱w kɛn ŋot i̱ tëë bä li̱w gaat kɔ. Ca kɔn kulɛ jiök ɛ puɔ̱ny cɛn cɛ ŋa̱ li̱w ɛ duŋ ɛ puɔ̱ny cɛn ŋa̱ li̱w thil pakiir ɛ dee ŋot tëë kiɛ li̱w ni wal. Kä tämɛ kɔn nuäärä tëë ci thil pakiir tëë ci kɔn bul. Kä mi ci nɛy gak ɛ te kɔn nuäär thia̱ŋ ni ɣöö dee ɣä thil pɛlɛ thil pakiir kä mi ci do̱r bul kɛ li̱w kɛ ɣöö dee ŋä pɛlɛ kɛ kɔn gat nuäärä. Ŋuɔ̱n ɣöö dee päl Salva Kiir kä kɛ ŋu kɛ ɣöö Salva Kiir tëëkɛ yio̱wdi kɛn cɛ lɛ ŋäc yio̱w. Kɛ cɛ jath ku la ja̱a̱n Nuääri. Cɛ ku la naŋ. Duundɛ cɛ gua̱a̱th ben cu rɔ la pual raan Kuɔth gua̱a̱th ti ci nɔni ku nyuur. Cuɔ̱ndan ci Kuoth ɛ ku ka̱n. Ɛ Kuoth Nhial lat ɛmɛ kuɔl ala jɛn ɛ cikɛ kɔn. Cu kɛk di cu jɛ lɛ ya̱r. Nyuur gua̱a̱th nyuur thi̱n nɔni. Ca wee wi̱ny muɔ̱ɔ̱n di̱t ni kɛk mi gua̱a̱ ji̱n ɣöö bi kɛk mi gua̱a̱ biɛ la̱t. Rɛy do̱run lät ji̱n kɛ tetdu. Kɛn ciɛr ku ti gɔw ti kuäär malä kɛ ka̱mi i̱ bi com do̱r. Ji̱n ɣöö bi mi jiäk la̱t lät ji̱n kɛ tetdu kɛ ciɛr ku ti jiäk ti ci bi raar rɛy wi̱cdu kä bi lät kä do̱r guur ba ji̱ kulɛ lam. Kä go̱o̱rɛ pi̱i̱ rɛy Nuääri ti kä Bentiu läni mi gua̱a̱k kɛ kui̱du. Ko̱mi tëë riɛŋ mi ci do̱r jiäk ciɛ bi guic bi wä te jɔ̱ɔ̱thin. Mi lat kɛ ruac, lat kɛ ruac. Mi lat kɛ ko̱r, tɛrɛ la ko̱r. Mi kɛ contribution, thom ni contribution ni du. Kɛn ti kɛ ti go̱o̱r ja̱l dhɔl Nuääri kɛn jɔk kɛ tin. Lam na ka̱ny raar, ci ram mi ci daar puɔr ka̱ny raar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ pay kɛ näk pan kä ci ka̱ny raar tɛ ci wä in bä thi̱n diaal lat kɛ li̱a̱k näk kɛ ca näk kɛ. Dam sɛrɛ. Kä kɔn wä ci kɔn ka̱ny raar. Ɛ ta̱a̱ kɛ lat ka̱n lɔny gɔaa lat. Ɛ tɛn ɛmɛn ɛ tɛn ɛmɛn ci kɔn wä. Kä ca kɔn bulä kɛ kɛmɛ kɔn. Dee kuan in nyuɔn nyuɔn la kɛ ni kɛ la ni tɔt. Ni kɛ yan ni kɔn. Ca kɔn bulä kɛ kɛmɛ kɔn. Ti dee kɔn ka̱ny raar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ci dee ka̱ny ni tɔt raar. Ɛn cu la tɛth lɔ̱ŋ ɛ gat mi ci nɛn kä media. Guic ɛ tëë cin ɛ gua̱a̱m ni cuɛ ka̱ny raar kä ruaadɛ cɛ lɛ raar mi tekɛn kɛɛl. Ɛ warɛgak ɛ nuŋ raar cɛ ben cuɔ̱ŋ. Ci kun wärä te kɛɛl kɛ jɛ ca guic ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛl cɛ ŋɛn a. Cɛ lat mi di̱i̱t lat. Jɛn ɛ go̱o̱r kɔn ɛ nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw wun ɣöö banɛ lat ɛ mi cärä kɛn ɛmɔni. Ɛ dhɔn Nuäärä a cuŋ kɛɛl. Kä dee jiök yɛn mɛ Nuääri diaal cia lat mi di̱i̱t cia lat man dap ri te dee wec. Tin te kä Pangak tin cia cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gaat kɔn rɛy rikä mi cikɛ jek. Cäŋɛ dan te dhɔl tekɛ ko̱o̱r wä yɛn kɛ mi thɛy yɛn kä kɛ tha̱a̱ŋ a thɛy duɔth. Kɛ ɣöö ci manä kɔn kɛnɛ gua̱nä kɔn ci kɛn bi mua̱a̱. Kä dee jiök ɛn ɣöö rɛ̈nä kɔn diaal guɛcä kä kɛ waŋ malä. Mi thilɛ kuän ɛŋɛ kɛn ŋän yɛ thilɛ kuän. Mi dee kuän thi̱n kɛ mi̱th kɛɛl kɛ nɛ kɔn. Kɛ ɣöö riar manikiɛn kɛnɛ gua̱nikiɛn rɛy ko̱rɛ ca ji̱ kɛ dee Nuääri dee kɛ cuɔth kɛ jɛ. Inɔ bä kui̱ ji̱ kɛny kui̱ ji̱ mɛni. Ta̱a̱n ci kɔn rɔ kɛp kɛɛl kɛ jɛ na cɛ ram luɔ̱ŋ kɔn kɛ bä kɔn luɔ̱ŋ ɛ däk. Ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal, nhɔakä yɛ kɛ ciöt ɣöö raan kä nhɔakä yɛ ciöt Kuɔth Nhial ɛn pal kɔnɛ, ɛn mama dun mual diaal.